bono into twachaga botambe simba bogirango tikuranyorete ne chiari kwa minto ile chia bogirango ne chia simba ndo tobwate ningo simba ra ye ororo ndo konyora nende ngaitora konyora kwa itane simba rali abagaba na simba rati igo raki igo tote raki twanyorire oboremo tosangire ikibesa twakana omonye n'oboremo egere simba gaki ototomenya gitari gocha konya muna intwe bagotu tori konya kogendare gaki tokonye wetania ebinyoro bitano bibere ebigotoka ase sublocation ya Ikoro ije gotoka ase ward ya Boikanga imiye bungia South Mukirango ritkola rero nikobomerana ase ekenyoro kya omubiri mwanyanchabira asoko kwanera okuborwa kwa enyagitari asensemeyo asa abantu berogongoro gotara ase kilomita wetani isano nibere ochikonyora obogwenia ase enyagitari ogembo wasikoenda gochia ase enyagitari ya Nyamarambe erikonyora obokonyi bwa mono nigo tobwato muchando bwenyagitari ase iga abantu baminto bonsi pi nigo tole ebinyoro ebinge ebinyoro saba ebinyoro ebisaba abangina mbarororo bagochi baba murito abangina basinukanyara abana bange bagokwira njega toko baimukikorwe kenyoleke Wanga igo mongina naro sira egera kokobu cha riogembo akwera njera twagosa biro mwesimi wa simba onyare gotorera mabira na intunto gwanjete kobua mona semermo gwatokora ire kuri wodi ya Boikanga akoro kuyumisi nyabanyi omuya egento gyatorenta ekenene nje no mongina ngotanta nanje no mongina egento gyatorenta gane nyagitari nero twekururira gocha abangina muna ntwe togo chia marwaira atonyarire togo chitwa kweranje mbiya mona so mwana one Paulo ogoto mwana aye simba barati igo raki igo tote raki twanyorire oboremo tosangire ikibesa twakana omonye n'oboremo egere simba gaki ototomenya gitari gocha konya muna intwe bagotu tori konya kogendare nchasa malieta ngorukobita Melkizedek omugabano ito simba arati oyo obeire gotobwata okobokasa amatuka amanga singenje amagendero nabo igo obeire gotobwata chipara bune echiganero otoroseri nechindoche bune echi ase ngenje nyagitari iga ne irigo chaga iga etogoteba na abantu baito bonsi pi bari commending ngatiga akia tosire elinde tonyore eliti facility era abe gotokonya elinde ekonya abantu baita abo tuguchandika sana ase ngenje koira barwira satambi igo bono twali gosaba ase ga kimugabano itare nje no mogori ga sibe county of Melkizedek nabo igo chindo chibine nsoke yerega ige ine nsoke re public land obole mobwa ebubwata no ni namba plot number 1640 borobo nene boranyare kubeko no kende gionsi na facility ndi onsi irasire no ne yende igasa ya maketo asabire nga karanjo mugabano ito bagusirikiana no mwe musyo ito tigaga kibatokonya tonyore facility elinde nere ragera abantu baito anyore obokorera buru bya sense mo ya elite no asamalieta nkoro kujoni ondali nyananga ase location ya Marongo amaene lihoto chandegeta ase nyagitari bono twerule mune binyore bitano kemo toliobolemo tanyore twagacherwe nyagitari yarwaire naenda twairane iringambia mano mweshimiwa simba arati ase ngenjo yogoto inyora otokonye abanyagitari bache bakonya abarwaire ase gaiga okoruga twagenda ogembo twagenda suneka twagenda nyakorere twagenda nyamasege igo bono seito ikoroga ntobwati nyagitari ende twasaba mweshimiwa osa yokoboko otokonye na intwe tokonyera abarwaire Samarieta Ngiratis Moranyagiro ase sublocation ya Ikoro ase ngencho ye barasa omogambi atorangereti ase
ebinyoro besita ntobwate obokong'u ase eng'encho twarigereiri gatia chinyagitari chiabeire are amo na intwe kobua mono ntobwate obisi yagache twaroro ntoganeti omogabana otokonya ase eng'encho yokobeka ekiriniki gegokonya abang'ina anene mono muna intwe abang'ina bamateneti nabaigoretangorobuta marisi nyambekindege gabana otagocha oboroti obo igo tobekere nyagitari kara gwatobekeire nyagitari na inte basubati abakatonyare kwabusororo ekitokwere nerimbi ya mono bono intwe twachaga botambe simba bogirango chikuranyorete ne chiari kwa minto ile chia bogirango ne chia simba ondo tobwate ningo simba ara ne tempa katokanyari go se TV amangana ODM okakwana intwe abana ODM intu ntoragenda si UDA nande nabo ntene no mwana ODM omino ngokote bisimba ya minto koranche amacha achande tabangina ba minto gaiga mnabona bangina bakoimoka bagenda roche ekechiro kumata ligucha mpaka raria bakaga munanye nete simbo tata kotorosiri nyagitari eju obekira abana bangina ba minto garie tangie nene babucha amache na ntunya kokotoke kegera etubwate ta simbo yenga kie ororo ndo konyora nende ngaitora konyora kwetane simba nonyera boigoni kwa bamenya bo baireri bagari abene kubwakira mugavana mbye mono asing'encho yokobanyera kuba ekirugo kyobo manager wa municipality ogembo nabakira abandu baminto mbya mono sana asing'encho chokogura tugochokorera togoroboremo tobeke nyagitari ekonya abantu baitu number 1 ngwakira simba arati mbya mono asoko twaye yang ekirugo ke municipality ogembo ngwakira mbya mono sana nyasaye akolende mbya mono simba ase eng'encho yogotokonya ase municipality yokoira omomuro ito Paulo okemwa makori twakoira na irimbi ya mono twakwariganirie ase eng'encho ntoganeti gosangereria ebitoki bikeigo ase eng'encho yokogora ase omogondo oria omanye natwancheire ogocha nainde twarura asante nyone emirimo gwatokorera boikang'a ase ogotoyora Paulo makori emirimo yaitu gochaga tiga nyasaye goseseri naende twagosabira karo gocha otoinyore ne kliniki ekenya gitari etutumira babisa bache korwaria twagosabira omwesimiwa simba onyare gotorora mabira na intuto gwanchete kobua monase emirimo gwatokoreire korwa wodi ya goikanga ginko ripoteria egitasenia Kisii Hot TV kurwa ase kenyoro kia omobiri mwanyanchabira ekikie gotoka ase ewodi ya boikanga emie bunga South Mugirango ereterane nche nkurwa nyabto Dennis Kuntu.